Ministériu Edukasaun koloka ona profesór hamutuk 448 ba eskola sira iha territóriu Timor laran tomak. Ministériu Edukasaun fó sai rezultadu ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun konferénsia Ministériu Edukasaun Vila Verde, Dili, sesta-feira, loron 31 fulan Maiu tinan 2024. Diretora Rekursu Umanu Edukasaun, Anita Tavares, informa, kolokasaun manorin-na'in sira ne'ebé liu teste kandidatu iha faze primeiru, iha 444 mak koloka ona iha eskola sira primeiru, segundu no terseiru siklu iha munisípiu hotu, inklui RAEOA. Tuir kuadru pesoál ne'ebé sita katak, kolokasaun profesór sira-ne'e ba eskola sira ne'ebé profesór menus hela. Iha nesesita, por ezemplu, profesores tolu, haat, lima, to'o hitu. Tanba ida-ne'e maka bazeia ba rezultadu husi teste ne'e, sira ne'ebé liu iha de'it 448 mak ita halo kolokasaun. Agora, depois de ami halo kolokasaun, bazeia ba desizaun Komisaun Funsaun Públika númeru 6135/2024/CFP. Ne'e kolokasaun bazeia ba desizaun Komisaun Funsaun Públika. Entaun, ita koloka hotu ona sira ba eskolas ne'e, husi territóriu hotu, ka munisípiu hotu, inklui RAEOA. RAEOA mós ita koloka hotu ona. Ho rezultadu ne'ebé ohin ha'u dehan katak 448 profesores. Agora, problema kona-ba balu la satisfeitu ka, tanba kondisoens sira aprezenta katak sira labele kolokasaun ne'e, por ezemplu, balu husi Dili monu fali ba iha Viqueque, ou balu husi Baucau monu fali ba iha Ermera. Ida-ne'e tanba, primeiru, tansá ami koloka hanesan ne'e tanba, primeiru, ami haree ba sira-nia preferénsia do munisípiu. Segundu, tanba la to'o, ami koloka, tanba iha formuláriu ka formatu ne'ebé momentu sira preenxe iha hatama dokumentus ne'e sira asina ona aseitasaun katak prontu atu koloka iha territóriu tomak. Ida-ne'e baze ne'ebé ke ami koloka. Maibé, ami iha fleksibilidade kuandu só sira hato'o fali sira-nia lamentasoens liuliu ba profesores sira, profesoras. Nia afirma, kolokasaun profesór sira-ne'e la to'o, tanba tuir despaxu Ministériu Edukasaun nian, iha eskola 333 mak menus profesór, maibé profesór ne'ebé liu teste bolsa kandidatura iha faze primeiru ne'e hamutuk 444 de'it. Enkuantu kolokasaun ne'ebé Ministériu Edukasaun halo, bazeia ba desizaun Komisaun Funsaun Públika nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.